Көн, хөрмәтле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. 25 ғинуар Күмертау ҡалаһына эш сәфәре менән Башҡортостан башлығының хакимиәте етәксеһе Владимир Нагорный һәм республиканың торлаҡ-коммуналь хужалығы министры Сергей Афонин килделәр. Был турала мәғлүмәт киләһе сюжетта. Власть органдары вәкилдәре иң тәүҙә ТЭЦ предприятие эше менән танышты. Күптән түгел ойошманың хужаһы алышына. Хәҙер ул Свердловск энергогаз компанияһы яуаплылығы сикләнгән ойошмаға инә. Шуға был ойошма эшенә айырыуса иғтибар бүленә. Предприятиенең генераль директоры һүҙенән бар эш урындары ла һаҡланған. Әлегә өҫтәмә персонал йыйыу бара. Эш хаҡтары ла элекке кимәлдә ҡала. Убедился, что пока все обязательства, которые он брал на себя при покупке данного объекта, он выполняет. Мы услышали от него заверение о том, что предприятие будет развиваться, те объемы и тепла, электроэнергии, которые производит ТЭЦ, они будут реализовываться. Компания ТОСЭР резиденты булыуға дәғүә итергә һәм яңы производство асып 600 тирәһе эш урындары асырға иҫәп тота. Шулай уҡ делегация социаль объект боҙ аренаһына бара. Бөгөнгә бина төҙөлгән, инженер селтәрҙәр һалынған, колонналар, бүлкәләр, ҡыйыҡ ҡоролған. Аренаны ағымдағы йыл йәй сафҡа индереү күҙаллана. Башҡортостан Республикаһының торлаҡ-коммуналь хужалығы министры Сергей Афонин һүҙенән төҙөлөштө артабан финанслау һорауы төбәк башлығының контролендә. Артабан ҡаланың әлегә иң эре предприятиеһы Кома ПП эше менән танышыу булды. Директор Юрий Пуставгаров заводтың алдағы көндәргә пландары һәм перспективалары тураһында һөйләне. Уның һүҙе буйынса заказдар сит ил өсөн дә дауам итә. Бынан тыш делегация авариялы йорттарҙан күсереү программаһы буйынса төҙөлгән яңы биҫтәгә барҙы. Ҡала милкенә күсерелгән күмерселәр һарайында барған ремонтты күреп сыҡты. Был көндө шулай уҡ республика башлығы хакимиәтенең етәксеһе Владимир Нагорный һәм торлаҡ-коммуналь хужалығы министры Сергей Афонин халыҡты шәхси һорауҙары буйынса ҡабул иттеләр. Барыһы борсоған мәсьәләләре менән республика хакимиәте етәксеһенә 11 кеше мөрәжәғәт итте. Улар барыһы ла алдағы көндәрҙә тикшереләсәк. Беҙҙең телеканалға интервью биргәндә Владимир Нагорный ҡалала хәл тотороҡло булыуын билдәләне һәм ҡала ТОСЭР статусын алыуын юғары баһаланы. В декабре было принято решение, что придать статус территории опережающего социально-экономического развития города. Всего таких в Российской Федерации 11, из них 2 города это из нашей республики. То есть вы сами понимаете, что пройти конкурс это дорогого стоит. Ну, собственно, вот это пока будем такая оценка, что действительно это большая заслуга администрации города, что наш город Кумертау вошел в этот список. И, конечно же, мы все надеемся, особенно, даже уверены, на уровне правительства, глава республики об этом сейчас говорит, что вот это решение даст возможность продолжать развивать город Кумертау. 24 ғинуарҙа Башҡорттар ҡоролтайы башҡарма комитетының 10-нсы киңәйтелгән ултырышы булып үтте. Конференция барышында үткән йылға йомғаҡ яһала, киләсәккә пландар һәм бурыстар билдәләне. Былар тураһында киләһе сюжетта. Конференцияның рәсми өлөшө башланыр алдынан Рассвет мәҙәниәт йорто фойеһында ҡунаҡтарҙы йырҙар һәм бейеүҙәр менән Кинйә Арыҫланов исемендәге халыҡ фольклор ансамбле ҡаршы алып торҙо. Ошонда уҡ теләүселәр биҙәү ҡулланма сәнғәте күргәҙмәһе һәм мәктәптәр тормошон күрһәткән фотоматериалдар менән таныша алды. Форумға предприятие һәм ойошмаларҙан делегациялар, хакимиәт вәкилдәре һәм бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы ағзалары килде. Йыйылыштың пленар өлөшө ҡоролтай гимны Урал моңонан башланды. Уны ҡурайсылар ансамбле башҡарҙы. Конференция эшен хакимиәт башлығының социаль һәм кадрҙар мәсьәләһе буйынса урынбаҫары Наталья Лапшина асты. Ул үҙенең сығышын ҡаланың әһәмиәтле ваҡиғаһын тикшереүҙән башланы. Үткән йылдың аҙағында муниципалитет социаль-иҡтисади яҡтан уҙып үткән территория статусын ала. Был ҡаланы монопрофиллектән сығарып, уны уңышлы итә алыу өсөн ҙур мөмкинлек. Шул уҡ ваҡытта ҙур эштәр тора алда. Был иҫәптә йәмәғәт ойошмалары алдында, тине ул. Общественные организации в развитии нашего города играют очень большую роль. И нужно, чтобы и продолжали играть и вносить свой огромный вклад. Потому что сейчас от нас требуется большое единство действий и инновационные интересные формы работы. Күрһәтелгән мәғлүмәтте Башҡорттар ҡоролтайы рәйесе Әлфиә Шамиғолованың доклады өҫтәне. Шулай үткән йылы хәйриә акциялары, шәжәрә байрамдары, йәштәр форумы шаяниум үткәрелә. 5-нсе мәктәптә башҡорт телен тәрән өйрәнеү буйынса кадет классы асыла. Бигерәк тә әһәмиәтле ваҡиға ул башҡорт телендә балалар стиле студияһы асылыуы булды. Арис телевидениеһында шулай уҡ башҡорт телендә яңылыҡтар һәм тематик программалар дауам итә. Шулай уҡ проблемалар ҙа билдәләнә. Улар милли мәҙәниәткә ҡағыла. Нет детского фольклорного ансамбля башкирского, нет до сих пор башкирского народного театра, нет мужского башкирского вокального ансамбля и так далее. И причина у нас главная – нет национальных кадров. Проблемалар милли белем биреүҙә лә бар. Үткән йыл менән сағыштырғанда, мәктәптәрҙә башҡорт телен өйрәнеүселәр һаны кәмей. Быға федераль белем биреү стандарттарын индереү үҙ кире йоғонтоһон яһай. Количество обучающихся на родном башкирском языке за 15-16 год составлял 40%, то в 16-17 году это составляет 20%. Количество учащихся, изучающих башкирский язык как государственный, в 15-16 году было 84%, а в 16-17 году это 81%. Шул уҡ ваҡытта ыңғай динамика Мөхәммәт Исҡужин исемендәге 13-нсө һанлы башланғыс мәктәптә күҙәтелә. 2 йыл элек бында 130 бала белем алһа, ағымдағы уҡыу йылында 178. Был бигерәк тә ҡыуаныслы хәл, сөнки быйыл мәғрифәтсе Мөхәммәт Исҡужиндың 90 йыллығы билдәләнә. Белем йорто артабан да балалар һанын арттырыу өҫтөндә эшләргә күҙаллай. Ниһайәт, ошондай уҡ бурыстар дөйөм ҡоролтай ойошмаһы алдында. Конференция эшендә Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы ағзаһы Айрат Искәндәров ҡатнашты. Уның билдәләүенсә, ҡала һәм райондарҙа үткән ултырыштар һөҙөмтәһендә республика семинары ойоштороласаҡ. Башҡортостандың бөтә райондарында ла, ҡалаларында ла бына йыл башланып китте, ҡоролтайҙар үтә, халыҡ йыйылып, үҙен борсоған һорауҙарҙы, проблемаларҙы уртаға һалып, күҙгә күҙ ҡарап һөйләшәләр, фекер туплайҙар, үҙҙәрен борсоған һорауҙарға төрлө яуаптар эҙләйҙәр. Һәм был дөрөҫ тә, шулай булырға ла тейеш. Элек-электән бит инде беҙҙең халҡыбыҙҙа йыйын йыйыу булған, шулай бит. Бына ошо тарихи традицияларҙы дауам итеп, бөгөн беҙ Башҡортостандың райондарында, ҡалаларында башҡорт ҡоролтайҙары үткәрәбеҙ. Бында халҡыбыҙ үҙенең уй-фекерҙәре белән бүлешә. Мәҫәлән, шуны әйтеп китәйек, хәҙер республика алдында бик күләмле саралар тора бит инде, 100 йыллыҡҡа бәйләнгән, мәҫәлән, бына был 100 йыллыҡты нисек итеп ҡаршы алырға, халыҡ аңа нисек әҙерләнергә тейеш, беҙҙең йәмәғәтселек нисек ҡаршы алырға тейеш, беҙҙең ғалимдәребеҙ үҙенең фекерен әйтергә тейеш, шулай бит. Шунан һуң беҙҙең ҡоролтай эшендә, ғөмүмән йәмәғәтселек эшендә урта һәм өлкән быуын вәкилдәре әүҙем ҡатнашалар. Ә беҙҙең арттан килеүсе йәштәр бармы, балаларыбыҙ бармы? Бына шуларҙы ла беҙ иҫәпкә алып, хәҙер төрлө райондарҙың, ҡалаларҙың мәктәптәрендә балалар ҡоролтайҙары, мәктәп ҡоролтайҙары тураһында төҙөү тураһында һүҙ күтәрәбеҙ. Йәштәрҙең әлбиттә үҙҙәренең ҡоролтайҙары төҙөлдө. Йәштәр шулай уҡ әүҙем булып, спорт өлкәһендә, сәләмәт йәшәү өлкәһендә, фән өлкәһендә һәм мәғариф, мәҙәниәт өлкәләрендә әлбиттә үҙҙәренең һүҙҙәрен әйтергә тейештәр. Конференция аҙағында резолюция ҡабул ителә. Күмертауҙа республика саңғы ярыштарының ҡала этабы үтте. Сара ҡаланың яңыртылған трассаһында ойошторолдо. Ял көндәрендә Күмертауҙа иң яҡшы саңғысыларҙы асыҡланылар. Яңыртылған трассала белем биреү учреждениелары араһында ярыштар үтте. Сарала 250 спортсы ҡатнашты. Тәүге көндө шәхси уҙыш классик стилдә. Ярыштар көслө ҡар яуыуына ҡарамаҫтан үтте. Погода внесла свои коррективы. Вот, тренера сегодня ответственные за трассу. С 6 утра трассу укатывали, нарезали лыжню. Вот, конечно, мягкая трасса вносит свои дополнительные сложности, бежать сложнее. Но лыжный спорт – это спорт, который в первую очередь воспитывает такие качества, как выносливость, упорство. И поэтому спорт достаточно смелых людей. И я думаю, дети справятся сегодня с дистанцией. Дистанция ҡыҙҙар һәм егеттәр өсөн төрлө: 2 километрҙан алып 5 километрға тиклем. Ҡатнашсылар араһында был спорт төрө менән яңы ғына шөғөлләнә башланыусылар ҙа, билдәле уңыштарға өлгәшкәндәр ҙә бар. Ярыштарҙың икенсе көнөндә эстафета булды. Саңғы һөйөүселәр фекере буйынса, был иң сағыу ярыштар төрө. Сөнки бында еңеү өсөн көрәш ҡыҙыу бара. Көсөргәнешле ярыштар һөҙөмтәһендә дөйөм команда зачетында кесе төркөмдә беренселекте 6-нсы мәктәп ала. Өлкән төркөмдә беренсе гимназия. Хәҙер иң көслө саңғысылар ҡала исеменән зональ ярыштарҙа ҡатнашасаҡ. Улар февраль айында беҙҙең ҡалала буласаҡ. Республикала урындағы башланғыстарға ярҙам итеү программаһы ғәмәлләштерелә. Көйөргәҙе районы был эшкә дәррәү ҡушылды. Урындағы кимәлдә мәсьәләләр байтаҡ. Юлдарҙы ремонтларға булһынмы, һыу менән тәьмин итеүме йәки булмаһа яҡтылыҡ үткәреү һәм ял урындарын ойоштороу. Был мәсьәләләрҙе хәл итеү маҡсатында үткән йылдан алып урындағы башланғыстарға ярҙам итеү программаһы эшләй башланы. Бының тураһында халыҡ менән осрашыу барышында хакимиәттең финанс идаралығы етәксеһе Әлфиә Зыкова һүҙ алып барҙы. Төп финанс ярҙамды республика күрһәтә 1 миллионға тиклем. Әммә уны алыу өсөн үҙ аҡсаһын ауыл биләмәләре һәм халыҡ индерергә тейеш. Һөҙөмтәлә иң ҡыйыу идеяларҙы тормошҡа ашырып була, тип билдәләй консультант Аҙнабай Бадамшин. Был программаны ул үҙе тыуған яғы Ейәнсура районында уңышлы һынай. Республика буйынса конкурс нигеҙендә 300 миллион аҡса бүленгән, бер ауыл советынан бер ауыл ҡатнаша ала, бер проект менән нимәнелер ремонтларға или һатып алырға ауыл советы ауыл өсөн 1 миллионға тиклем проект республиканан аҡса һорауға дәғүә итә ала. Иң кәмендә 3% республиканан һораған аҡсаның халыҡ ҡатнашлығында булырға тейеш. Әгәр ҙә еңәбеҙ тиһәләр, 100 балл алырға була, 15%-ын йыйһа. Урындағы бюджет иң кәмендә 5%-ын түләргә тейеш. Әгәр ҙә еңеүгә ынтылһа, инде 15%-ы 100 балл бирә. Шулай уҡ урындағы спонсорҙар, эшҡыуарҙар, әйтәйек, яҡташтары актив ҡатнашһа, 15%-ҡа тиклем республиканан һораған аҡсаны кертә алһа, ул ваҡытта тоже 100 балл була. Һәм дә өҫтәлмә балл бирә кешеләрҙең субботниктар менән эшләүе һәм дә спонсорҙарҙың, әйтәйек, төҙөлөш материалдары һәм техника бүлеүе менән өҫтәлмә балл ала алалар. Яңы Мораптал ауылында инфраструктура үтә лә үҫешкән. Шулай ҙа хужалыҡта ниндәй ҙә ярҙам файҙалы булыр, тиҙәр бында. Ауылда 1400-ҙән ашыу кеше йәшәй. Тимәк, халыҡта идеялар байтаҡ. Улар тураһында алдан үткән йыйылыштарҙа һүҙ бара. Халыҡтың бөгөнгө көндәлек һорауы инде юл, асфальтларға һорайлар, урамларға. Основной һорауы инде. Ул бик ҡыйбатлы, аҡса күп кәрәк. Шуңа 1 миллион ғына етмәй, үҙегеҙ беләһегеҙ, 1 километр асфальт күпме ҡыйбат торған. Шуңа мына бар инициативный группа кешеләр мына трактор алырға предлагать итәләр сельсоветкә. Бар мына ололар кешеләр тоже зыярат уратырға. Был юлы йыйылышта тамам ҡарар сығарырға кәрәк була. Берҙәм тауыштан Яңы Мораптал ауылы халҡы зыяратты төҙөкләргә тигән идеяны һайланы. Бында изге урындар таҙа һәм ҡараулы булырға тейеш икәнлеген барыһы ла билдәләне. Бынан бигерәк ошондай уңай шартлы ярҙам күрһәтеү программаларынан ситтә ҡалырға ярамай, тиҙәр бында. Беҙ положительно ҡарайбыҙ бит инде, шуға күрә шуға голосовать итергә ҙә булдыҡ. И бындай программа булғас, программаны использовать итеп ҡалыу тоже раз возможность биргәс беҙгә ыңғай ғына тип уйлайбыҙ. Шуға күрә халыҡның бит инде ул алдан теләгән теләге. Халыҡ хәл итеүе буйынса һәр йорттан 500 һум йыйыу ҡарала. Проект еңһен өсөн аҡса йыйыуҙан тыш, тағы ла фотоотчет әҙерләү һәм документтарға ижади эштәр ҡушыу талап ителә. Район үҙәгенән 30 километрҙа иң эре ауыл биләмәләренең береһе Яҡшимбәт ауыл советы урынлашҡан. Ул үҙ эсенә 18 ауыл индерә. Тик Яҡшимбәттең үҙендә генә 267 йорт. Бында 860-тан ашыу кеше йәшәй. Халыҡ ауылы өсөн өҫтөн булған проектты һайлау өсөн бик әүҙем ҡатнаша. Был кешеләрҙең үҙ еренә битараф булмағанын тағы ла иҫбатлай. Йыйылышта тағы ла программа шарттары менән таныштылар. Һәр кем ҡыҙыҡһындырған һорауҙарын бирә алды. Проект идеяһы халыҡ менән алдағы йыйылыштарҙа уҡ ҡарала. Ул да булһа трактор алыу. Техника әлбиттә Искра хужалығында бар, әммә улар ауыл хужалығы эштәрен тәү сиратта башҡарырға тейеш. Ауыл өсөн был трактор бөгөнгө көндә бик актуаль тема. Беҙ тракторһыҙ бер әйбер ҙә эшләй алмайбыҙ. Көндә тиерлек һорап торабыҙ. СПК Искранан, фермерҙарҙан һорап торабыҙ трактор. Сөнки беҙ ошо көндәрҙә Яҡшимбәт ауылында ғына мәктәп эшләп килә, интернат, садик, магазиннар, шундай культурный учреждениеларҙың көндә таҙартып торор кәрәк ҡарҙан. Ҡарҙан, шуның бит инде анда урынлашҡан беҙҙең пожар водоемдары бит инде, пожар һыу алынған емкостьлар, аларға һыу юл таҙартылырға тейеш көндә. Ә йәй көнөндә килгәндә инде был трактор беҙгә кәрәк буласаҡ ауылды сүп-сарҙан таҙартыуға. Был иң әле бөгөнгө көндә торған иң шуҡатым тема итеп әйтәм инде. Быйыл мына 17 йыл бит инде год экология тип объявить итте бит инде беҙҙең президент. Шуңа беҙ мына мусорҙан таҙартырға йәйгә, яҙ башынан мына был программа менән еңеп сыҡһаҡ, тракторлы булһаҡ, мин уйлайым инде бик ҙур отош буласаҡ беҙҙең ауыл өсөн. Халыҡ был идеяны хупланы, берҙәм тауыштан трактор алыу хәл ителә. Әлбиттә, ҡыуаныслы ваҡиға булыр, әгәр менә беҙ шул проектта еңеп сыҡһаҡ, менә шулай беҙҙең ауылға инде сельсовет биләмәһенә трактор бирһәләр, беҙ ауыл менән бик шат булыр инек, сөнки менә беҙгә ул бик тә кәрәк тип иҫәпләйем мин. Проект һәр йортҡа 300 һумға төшәсәк. Ауыл биләмәһенән тейеш булған аҡсаны ҡушыуҙа муниципалитет ярҙам итәсәк. Хәҙер конкурсанттар алдында үҙ проектын конкурс комиссия алдында яҡлау бурысы тора. Бар документтарҙы ла 1 мартҡа тиклем тапшырырға кәрәк буласаҡ. Йомғаҡ май айында яһаласаҡ. Көйөргәҙе районы Яҡшымбәт ауылында хоккей спорт майҙансығы асылды. Объектты төҙөү реаль эштәр проектында ҡатнашыуға күрә мөмкин була. Яҡшымбәт ауылында спорт майҙанын асыу ауыл халҡы өсөн ысынлап та байрам була. Шуға күптәр ғаиләләре менән килә. Йәш хоккейсылар өсөн был бигерәк тә ҡыуаныслы хәл. Элек егеттәр шайба ҡыуыр өсөн йылғаға йөрөй. Хәҙер хоккей уйнау өсөн 800 квадрат метрлыҡ яҡтылыҡ үткәрелгән заманса хоккей коробка асыла. Беҙ элек Көйөргәҙе ауылында хоккейҙы йылғала уйнай торғайныҡ. Унда ҡар һыуаҡ менән таҙарта тура киләсәк инде, килә торғайны. Был коробка төҙөгәнгә беҙ бик шатбыҙ. Бигерәк тә яҡшы булған балаларға. Тантаналы асылыу Яҡшымбәт ауылында йәшәүселәр өсөн генә түгел, ә бар район өсөн әһәмиәтле ваҡиға. Халыҡтың шатлығын уртаҡлашыу өсөн муниципаль райондың хакимиәте башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтов та килә. Ул спортсыларға уңыштар теләне. Бүләккә хакимиәттән һәм спорт комитетынан 10 пар конькиҙар тапшырыла. Балалар һәм үҫмерҙәр спорт мәктәбе хоккей өсөн формалар бүлә. Эшҡыуарҙар сәкән йәки клюшкалар бүләк итеүҙе вәғәҙә итә. Өҫтәмә формалар ҙа алынасаҡ. Бөгөнгө хоккей коробкаһы асылыу Яҡшымбәт ауылы халҡы өсөн генә түгел, район халҡы өсөн бик әһәмиәте ҙур тип уйлайым. Сөнки спортты яратҡан кешегә ул хоккей бик яуаплы, ҡатмарлы уйын. Шуңа ҡарамаҫтан беҙҙең балаларыбыҙ теләп хоккейҙә уйнауҙары минең өсөн ҙур шатлыҡ, сөнки һәр бала ошонда килгәс үҙенең аяҡта ныҡта тотоуы, гәүҙәһен тотоуы һәм үҙенең ҡулына ключка алып, аны менән шайбаны этеүе, һуғыуы, мин уйлайым, ҙур әһәмиәт бирә, сөнки һәр бала үҙенсә яуаплы тотасаҡ. Бында балалар өсөн генә түгел, ололар ҙа, йәштәр ҙә килеп кис кенә буш ваҡыттарында конькиҙә шыуырға мөмкин. Шуңа күрә мин уйлайым, халыҡ өйрәнер тимен, сөнки ул бөтөн ауылдарҙа ла беҙ ошондай хотя бы центральный усадьбаларҙа ошондай хоккейный коробкалар булһын тип барабыҙ. Сөнки спорт булған ерҙә халыҡ эскелеккә бирелмәй, тәртип боҙоуға ынтылмай. Хоккей өсөн коробка төҙөү ауылдың Берҙәм Рәсәй партияһының реаль эштәр проектында ҡатнашыуына күрә мөмкин була. Ауыл халҡы ла ситтә ҡалмай, ҡулынан килгәнсә ярҙам күрһәтә. Тантаналы йыйылышта улар барыһы ла рәхмәт хаттары менән билдәләнде. Беҙ бит инде шуңар бит инде аҡса менән аҙыраҡ ҡытлыҡ кисерҙек бит инде. Шуңа инде мына был эштә беҙ инде Берҙәм Рәсәй партияһының реаль эштәр проектына кереттек беҙ был эште. Шуңа шул арҡанлы инде республика бюджетынан беҙгә бүленде инде 160 мең аҡса, ауыл бюджетынан 55 мең, халыҡтың самообложение тип бит инде, халыҡтан йыйған аҡса 44 мең. Бөтөн был проект бөгөн килеп сыҡты 259 меңгә. Хоккей уйнау өсөн 3 йәш категорияһында команда төҙөлә. Балалар менән эшләү өсөн тренер ҙа билдәләнә. Тағы ла яңы команда барлыҡҡа килеүе уйын сифатын да күтәрәсәк тип билдәләне район спорт комитеты етәксеһе Василий Копылов. Спорт майҙансығын тантаналы асыуҙан һуң күрһәтмә уйындар үтте. Уны тәжрибәле команда үткәрҙе. Тиҙ ваҡыттан урындағы Осҡон командаһы ла улар менән иптәштәрсә матчтарҙа осраша аласаҡ. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.